Taonani. Yes guys, tiyankhuleko zinthu ziwiri zitatu mwazidziwa zimene wachita batanza ingonga munthu wankulu wambiri ero then zimene zachitika zija mwazionatu, azimayi mwaziona, azibambo mwazionanso mmene zayendera mujeni. Ndiye mafuna tikumbutsanepo pamene popa kunena kuti it doesn't matter what you have in the house, kuti chifana kuti abambo aja ali ndi ndalama ndikuti sangapite, akazi anu sangapite kunja ukayenda ndi munthu, akhoza kupita kunja ukayenda ndi munthu. Mkulu ameneyu wachaya azikazi ama ministers, anthu oti ali ndi chilichonse komanso it doesn't matter kunena kuti mkazi mmampatsa chilichonse kaya mmampangira chilichonse kuti sangatuluke nyumba, akhoza kutuluka be nyumba be mkazi ndi mtima wa munthu. Zinthu zonsezi ndi mtima wa munthu mmene ulili. Komanso azimayi musamone ngati kuti zochitachita zanu zikhoza kusunga mamuna nyumba. Mkazi uyu waku Victoria Guinea ndi wokongola chilichonse koma amuna ake anatuluka be nyumba ukapanga chiti kunja. Ndeno mukamakabayitsa ma injection kaya machanchani matakomu abayitsa mona ngati kuti zimezo zisunga bambo pa khomo. Ndiye apali anthu eno nakuti amene uja sangapite kunja chifukwa kuti ineyo ndokongola kuposa Beyonce, ine ndokongola kuposa ndandani. Amuna samendera zimenezo zoti ukongola kumene mungayankhule kumakutchula-tchulako. Ine chest yangayi ndikagunda amuna anga sangatuluke nyumba. Mwatani kodi. Ndiye si mamuna atu ameneko. Mamuna kuti akhale nyumba ndi chibadwidwe. Mamuna kuti so atuluke ndi chibadwidwe. So pala amuna wochepa amene anabadwa kunena kuti azilemekeza azikazi awo sangatuluke nyumba olokuta tane olokuta vuta bwanji. Nde pala azimunanso ochulukaso amene onena kuti olokwapatsa chilichonse. Ali ngati galo amuna akukhoza wapatsa sima mnyama chanchani. Komano mwana akabibba panjapa galuja apita akaliabe. Mwana akabibba galuja apita ndi galu. So ndimene aliliso mamuna pena pakeso. Ndiye osati yayi ineyo akandiona sangakadyeso kunjaso, iyayi ndikandyetsa katatu pa tsiku ndiye kuti basi sangakadyeso. Ndiye kuti si mamunatu. Inu amene mukunenayo ndi mwana wapakhomo kuti mukamudyetsa basi apita kokasewera akamfunsa kuti bweranitu bwera tidye, mwana uja anena kuti ndadya kale kwathu. Ndiye amene mukuganizira inuyo osati mamuna iyayi. Ndeno osati yayi mati fandumu yangayi isunga mamuna pakhomo. Ineyo mmene ndimaphikiramo ndikangophika amuna anga sangakadyeso kwina. Ndiye si mamuna ameneyo kaya. Amatausiya zophika bwinozo kukadya zina zake zogulilidwa kapena ukadya zina zake zoti zosaphika bwino. Ndiye mamuna amene. Ndiyo pamene ngofunika udziwapo bwino. Ukhala ndi mamuna mnyumba amene amakupatsa ulemu, amene amakusamalira, amene samafuna kutuluka ndi chisomo cha Mulungu. Ukhala ndi mkazi amene angagwirizane nawo kuti ayi ndi sofa ndi chilichonse nyumba munomo ndisatuluke ndisakapange zina kunja, chisomo cha Mulungu. Tiye tizikhalani. Osavutikanaso ndi mabambamu ndi zina umona ngati kuti ineyo ndikayika makeup ndisunga amuna anga, ineyo ndikatere ine ndokongoletsetsa chani ndisunga banja ndesi mkazi ndesi mamunaso amene. Chilengedwe chibadwidwe ndi chisomo zinthu zonsezi zikhale pa munthu ndi pamene munthu amatha kukhala pakhomo. Bye.